Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tobe onora hoi faro, Venezuelar uore hamla goijjé Amerikar torfóttu. Venezuelar uore zibá hamla goijjé, báin, hamla endilla hotornak óiye dé, onora hamlar uggwá video dahím, hamla endilla hotornak óiye dé. E hamla ibár fúañti fúañti ekkán beci dhoóñr ham óiye. Onora hoiyúm, hás gorí ehón Venezuela zibá ki asé, president asé, itar bouwore tuwai no fare báin. Toh Amerikar torfóttu giraftar, itarare dóri giraftar gorí loi giyé goi, Amerikar loi giyé goi, en hoiré hoór. Arekkán decór president ar presidentor bouwore báin Amerikai hamla gorón ar presidentor bouwore kidnap gorí ar báin Amerikar loi zon goi, yián cóñço hotá no báin. Toh báin, iínor babote fura fura onora video mazé ahír foijjonto hoiyúm, hondilla hondilla mamala ókkol soler, ken ken óiye, president hoçé, ar endilla hamlar babote hondilla halot hondilla, ehón Venezuelar bútore hondilla halot soler, iínor babote fura fura video ahír foijjonto onora saiba. Fura saf boyan goijjó. Toh báin, agottún hamla hondilla hotornak óiye dé yián saibólla bóli agottún onora video só, hamla goijjé dé sirif uggwá video só, yá bade boyan goijjó. Onora video só. Mira, pero ven acá, no se metan para acá, pues no sabemos qué hay ahí que se pueda activar. Toh báin, onora hamlar video sai félai báin. Toh báin, hamla goijjé dé goijjé, hotora beci dhoóñr hamla ókkol goijjé, beca beci hamlar video ókkol asé, kintu onora só, hamla gorí baade báin, Amerikar Donald Trump or torfóttu tweet gorí hoódde, añárar hamla kamiyab ói giyé goi. Añárar hamla ki ói giyé goi? Kamiyab ói giyé goi, en hoiré hoór báin. Aró eçé yiánor mazé hoódde, Donald Trump or torfóttu hoódde. Toh báin, e Donald Trump or onora ziyán dekóra, onora report dekór, yián aiyóre ehón fura duniyar muúntu, mane fura duniyar ehón media mazé sirif hotá yián ekkán soler dé, hotá óilde Venezuelar president ar presidentor bouwore giraftar goijjé. Hoiré hotá yián ekkán soler dé báin. Kiyólla hoilé arekkán kidnap goijjé dé báin. Kidnap gorí baade Amerikar loi giyé goi, en hoiré báin, hontara hoódde, ín óilde Amerikar official ókkole hoódde. Amerikar Donald Trump só báin officially elan goijjé dé. Amerikar president ore giraftar, mane, e bouwore dé, Amerikar kiyóre, president ore dé, presidentor bouwore Venezuelar, itara añára ki goijjé, dóri félaiye, en hoiré báin hoór, kintu báin kessú report ma kidnap goijjé, kidnap goijjé en hoiré hoór, ehón itara Amerikar bútore en hoiré hoór, Amerikar loi giyé en hoiré hoór, kintu aijjó foijjonto honó sobut lok fa no za, zibá president honnúa, zibá Venezuelar president asé, íba hoçé. Amerikai hoódde Amerikar átot. Toi Venezuelar mazé zin ehón military ókkol asé, military officer ókkol, dhoóñr dhoóñr defense minister asé, ítara hoódde president hoçé, presidentor bou hoçé, añára hoi no fari. President hoçé, presidentor bou hoçé, añára hoi no fari. Amerikai hoódde Amerikar átot. Ítara hoi no fare, Amerikai Amerikar átot hoór. Endilla óile báin Venezuelar zin ki ókkol asé, military defense minister ókkol asé, leader ókkol asé, ar zoddur baki asé, uno hoódde, endilla óile añáráre sobut dó. Venezuelar president, añárar Venezuelar president ar presidentor bou zinda asé de yiánor, añára tuáñrar átot asé de yiánor sobut dó. En hoiré báin sobut magedde, endilla lok fa zar. Kintu báin hás goríyore beca beci hamla, hotornak hamla óiye, hamla beci, beca beci public ókkol mara giyé, endilla hoiré lok fa zar. Tobe onora hoi faro, Amerikaye decór maincór faidalla buli hoiré hamla gorónor zoriya decór manúic ókkolore beca beci mari féla báin, beca beci decór manúic ókkol mari féla. Toi báin, Donald Trump or torfóttu hamla, ettór hamla kiyólla goijjé, ar Venezuelar president ore giraftar kiyólla gorí félaiye? Asól kintu giraftar gorí félaile báin yián sóiyi óit fare. Kiyólla hoilé Donald Trump or torfóttu báin nizor gale, nizor officially zodi Donald Trump nize baze hoón, Donald Trump or zibá ki asé, endilla foreign minister asé, íte elan gorón, endilla Donald Trump or házir, sirif Donald Trump or zin dhoóñr dhoóñr official ókkol asé, MP ókkol asé, ítara nizor gale elan gorón, mane báin hotá yián sóiyi óit fare. Endilla Amerikar force or torfóttu giraftar goijjé de endilla óit fare. Ar yián báin aijjó foijjonto honókkan jinis sobut no donor zoriya aijjó foijjonto yián añára guarantee di hoi no farir. Buijjó né bái? Kintu Amerikar foreign minister or torfóttu hoiyé de añára ítare giraftar goijjí, ítare Amerikar mazé, Amerikar court or mazé Venezuelar president or hélaf ki solibo? Mane court or mazé uggwá giyan no sole no, court ot tuliyóre criminal case ókkol sola dók, ítar hélaf case solaibo en hoiyóre, Amerikar bútore case solaibo en hoiyóre báin, endilla ki zibá asé, endilla Amerikar foreign minister asé, ítar torfóttu hoiyé de endilla report lok fa giyé. Toi báin, ín loi kessú 95% foijjonto óite fare Amerikaye giraftar goijjé. Ehón sobut no dóri sep óite fare Amerikar force hono ítar bouwore de hono ítar mari félaiye né, yiáno buzan ki no aiyér, buzi no farir kiyólla báin. Asóle dóijjo dóile sobut kiyá no der? Ar sobut no der dóile zinda asé de yiánor guarantee keéngorí di faribo? Honikka di no farer. Toi yián loi ekkán confuse asé, ehón president, presidentor bou hoçé asé, endilla Venezuelar hono maincé no zane. Ar buijjó né bái, honikka no zane, ar Amerikaye honókkan sobut no der, giraftar goijjé hoiyóre gale hoódde bana report ókkol lok fa zadde. Fura duniyar media ókkol mazé hotá yián aigiyé goi. Buijjó né? Toi hamla kiyólla goijjé de? Hamla goijjé de báiyain, Venezuela hoóde ziyán dec asé, mane fura duniyar mazé ek lombor, tel edde ges fa de decór bútore ek lombor, fura duniyar mazé ek lombor. Tó báin, Amerikaye tó telolla fol, kiyólla hoilé Amerikaye tel no, Amerikattú, Amerikaye tel no fa de tólla buli. Tó Amerikaye tel ókkol beca beci kine de, illa Saudi Arobottún, illa Erak, mane Arob dec ókkolottú kinileyó, kintu Arob dec ódin beci dure, loi za hóssa tóssa beci. Te Venezuela ziyán asé, yián báin dake. Amerika loi Venezuela loi dake. Te Venezuelar president ziba asé bóli de Amerika loi bilkúl no bone, bilkúl no bone. Toi kessú bosór age illa Amerikar ziín ki ókkol asé, businessman ókkol asé, ziíne ki goittó, Amerikalla bóle tel ókkol kinto Venezuelattú, e tel ókkol, e businessman ókkol ziín asé, inor kumpani ókkol iriba, tel kine de kumpani ókkol inore illa Venezuela decóttu neelai di félai. Amerikaye tel kini no farer, ziínor zoriya Amerikattú faida no ór. Toi fura duniyair mazé ek lombor tel neelai de ekkán dece zodi báin Amerikar kumpanire neelai de óile Amerikattú bilkúl faida no. Yíanor zoriya Amerikaye ki goijjé? Hamla goijjé. Ar Venezuelar president ziba asé bóli Iranore support gore, Russia, China, ar illa Brazil ín loi miliyóre haz gore de ekkán dec. Dec ínore support gore, dec ínor fúañti haz gore de ekkán dec. Ei hísabe Amerikar ekkán ducmon boinné ek lombor mazé. Dusra lombor mazé sobse dhoóñr ziyán asé yían óilde, illa Venezuelar tel ókkol ziín asé, ínore ki goríbolla bóli báin? Ínottú faida hamaibolla bóli, tiañlla bóli óre, azkán decór uore báin ettór hamla goilló diya Amerikaye. Zilla niki Erakor mazé goijjé. Báin, Erakor mazé endilla hottór hamla goijjé, hodún manúic mari félaiye, Afganistanor mazé hodún manúic mari félaiye Amerikaye. Buijjó né báin? Toi onora hoi faro, endilla sirif tiañlla bóli, amodonilla bóli, faidalla bóli, Donald Trump e ki goijjé diya? Ibá hamla goráilo diya. Buijjó né báin, 2024or foila bar hamla, ettór hamla Venezuelar uore gorá failo. Kintu Venezuelar president e tuwai aicó foijjonto tuwai no fare. Ei hamla kiyólla goráiye onora buzi faijjó bóli aca gorí. Hamla kiyólla goijjé de, Venezuelar tel ziín asé, ínore kobza goríbolla bóli Amerikaye hamla goijjé de. Toi kobza keéngori goríbo de? Venezuela kobza gorí faribó niki? No faribó. Hondilla goríbo de, hondilla goríbo de, fare né? Arob dec zilla gulami gorér, zilla Saudi Arob, Dubai, Qatar, illa Erak, Siria, zeén hoó eén no soler. Amerikaye zendilla hoó, endilla soler. E yíayo Venezuela ziyán asé, yíano. Ehón Venezuela ziyán asé, president ziba asé, ibá óilde Venezuelar president, ibá óilde Iranor dhoil, Amerikar opposite. Saudi Arob edde Dubair dhoil no, Amerikar loi no mile. Yíanolla bóli óre, e Saudi Arob edde Saudi, Middle East ma Saudi Arob, illa ziín Amerikar fundai goré de dec ókkol asé yá, ziín bacá ókkol asé Amerikar fundai goré de, endilla uggwá bacá tiyar gorí dibo de. Venezuela mazé, Venezuela mazé ehón Amerikaye kobza goríbo de no. Endilla uggwá Amerikar fundai goré de, endilla uggwá ki president, endilla Venezuela mazé banai dibolla bóli kucíc goré de. Toi Amerikar fundai goré de endilla zodi, endilla president uggwá zodi Venezuelat banai di fare de óile, toi president e ki goríbo de? President e ki goríbo hoilé, Venezuela mazé zedún tel ókkol asé, ín ossa ossa Amerikare besibo, Amerikaye monga monga gorí besi billion, million, trillion tiañ ókkol hamai faribo Amerikaye. Toi yían óilde Amerikar faida, e endilla gorí goré diya. Toi báin, onora hoddin endilla hamla gorí fare niki? Bilkúl no fare. Fura duniyaittú yíanore hélaf. Amerikaye zibá hamla goijjé, ibáre support no gorón sa. Kintu báin, Donald Trumpore dhoraiyóre kessú dece support goré de endilla dehá zar. Donald Trumpore dhorar de mani, Amerikaye zibá hamla goijjé, ibá zodi golot, ibá hamla no gorón sa hoilé mottor bout decor uore Amerika óite fare, dec ínor uore hamla gorí fare. Ótolla bóli dhore kessú kessú dec ókkole hoó de Amerikaye zibá hamla goijjé, ibá bála goijjé, president ite hóraf, endilla endilla. Kintu báin, ze hoó, ze dece en hoór, Amerikaye hamla goijjé de Venezuela mazé bála goijjé, en hoó dec ínore zodi Amerikaye hamla goré, te tuáñra dec íne ki goríbo? Fura din sobse dhoóñr hotá óilde, ekkán dece arekkán decor uore bum gorí nizor faidalla bóli hamla gorí no fare to. Hamla gorí bilkúl no fare. Mesala tor añí onorare hoi, illa India beci bol ola, takot ola bari ma hísabe honó ekkán hosúr sára, ete Bangladecot hamla gorí faribo niki? Taidde Bangladecot hamla goijjé, fura duniyai nizor maze sadekke Indiaye zeén goijjé, bála goijjé hoiyé. Ar din Indiaye arekkán decor, gura decor uore hamla gorí arekkán decot endilla gorí ki fura duniyai ki Amerikaye kobza gorí félaibo niki? Toi ze dece support goré, dec ín óilde dhore goré, ar ítarar dec ín aicó foijjonto golotot asé. Onora zibonot mazé endilla support gorí no fariba, yían kiyólla hoilé Venezuelar president asé, íte honó beci ettór hóraf de no. Íte ódde cúndor gorí bút gorí óre, cúndor gorí ki goré de, razagiri goré de. Amerikaye ítarar hosúr bóli banaiyé de. Tui endilla goror, endilla goror, en goror, on goror, en no goror. Ín bekkín hoi ítarar loi hosúrit félaiyé de. Íte honó hoitó, honó hosúr endilla. President ókkol to prime minister ókkol to yáttu beca beci hosúri táke. Donald Trump nize, nize giya, la ki goré ya, crime. Házar házar crime Donald Trump nize baze goijjé. Toi Donald Trump tui crime goijjós en gorí tor dece Amerikar uore hamla gorí faribi niki? Te honó ekkán dece endilla honó kanun nai, honó UN or kanun nai. Amerika óilde fura international law re bángi goijjé. Kintu báin, hás gorí Russia, aró China, aró bout kessú dece condemn goijjé báin. Amerikaye zibá goijjé, ibáre condemn goijjé, kintu kessú dece bála, mane goijjé, yián goijjé, yián bála goijjé, yián hoiyé de, yíanolla bóli, mane gorón sa yián hoiyé, hoiyé de dec ókkol hoiyé de asé. Ziín zoriya dec íne mane agaguza buzí no fare kessú. Kiyólla buzí faijjé de óile kiyólla hoibo? Endilla hotá. Beci federa hotá yián. Tobe Venezuelar president, ehón Venezuelar bútoror hálot hondilla? Yá onora Venezuelar bútoror hálot hoiyum de. Ehón Venezuelar hálot bútor óilde hondilla en hoiyé, president ore to tuwai no far, bou ore to president ore tuwai no far, Amerikaye hoódde añárar hátot asé, itar hélaf criminal charges ki goijjum lagaiyum. Mane criminal itar hélaf añára court or maze ki goijjum, itare mane illa ham goijjum, itar hélaf illa criminal mane crime goijjé de endilla añára ki goijjum, illa ite crime ókkol goijjé de endilla añára court or maze italla buli illa trial solaiyum en gorí hoiyé. Kintu ehón bútoror hálot óilde ben ziba defense minister asé, hé, defense minister óile ziba military r uore táke, defense, fura decor defense gorí de defense minister ziba asé, itar torfóttu ben boyan aiccé ben. Onora itar video e soya. Tobe itar torfóttu hoiyé hondilla hoór en hoilé Venezuela bilkul surrender no óibo. President ore dóri loi giyói de bái, aicá foijjonto hondilla himmot so bái, aicá foijjonto hoódde hondilla añára zong gorí zaiyum. Venezuela president giyói hoódde defense minister hoódde president ore to Amerika kidnap gorí félaiye. Hoçé asé hoi no fari. Tobe añára zong gorí zaiyum, Venezuela aijja noya gorí zong goríbo de no. Venezuela yar age beca beci zong ókkol goijjé, yá yá gorí zaiyum, añára Amerikar moto bilkul surrender no óiyum. Hone hoódde? Defense minister hoódde, hoçiyar? Venezuelar. Buijjó né bái? Te Venezuelar, Venezuela hoó bái ekkán beci gorib dec. Te illa tel táki bade gorib keén hoibo onora? Engori fura duniyar maze ek lombor tel asé buli hoór, abdu gorib ókkol hoór. Tobe Iranottún to fura duniyar maze sair lombor tel asé. Te Iran ekká gorib. Amerikar opposite, Europor opposite táke dec ín bái, onora ín dec ínor thiañ cóñço, dec ín gorib. Buijjó né? Yá, yá, onora saf gorí buzó. Venezuelattú bái fura duniyar ek lombor tel tákileyó, buijjó né? Ar endilla Iranottú fura duniyar maze sair lombor tel tákileyó, tará dec duniyan Amerikar edde Europor decor fuñdaigiri no goré, tará dec ínor hélaf diyan ola buli aijja tará decor thiañ ín cóñço, tará thiañ ín gorib. Kiyólla hoilé tará dec, tará duniya decor maze tel beci asé diyan sóiyi de bái, tará bare mikká tel ín beci no fare. Amerikar de Europor ki gorónor zoriya, sanction ókkol laganor zoriya, block ókkol laganor zoriya, buijjó né bái, ítalla dec ín beci, dec ínor thiañ cóñço, ar dec ín bái beca beci gorib. Noóile dec ín fura duniyar maze dec ín beci cóttuan gorib aitté dec ín na. Kiyólla fura duniyar maze ek lombor tel dege asé de, noóile de Venezuela, illa sair lombor maze, dui lombor maze, illa Saudi Arab tin lombor maze, Canada sair lombor maze, Iran fori. Toi onora só, illa tel gas bairor dec, aijja thiañ cóñço gorib de, sirif Amerikar de, illa Europor fuñdai no goré diyanor zoriya. Illa Saudi Arab, illa Arab decor dóilla fuñdai no goré diyan ola buli re. Buijjó né? Yián ola buli gorib de, onora gorib kiyólla yián buzai félai. Tobe onora ziba defense minister deikká, ei ibar boyan maze ekka dom asé, ibar boyan maze saf gorí buzá giyé, añára mane zeéne fari añára zong goríbar kucíc goijjum. Kintu bái, ekkán onora hoiba de Amerika beci powerful no, Amerika powerful no bái. Uggwá hoicca maincé bái, uggwá gura fuare mare dóile ki gura fuare hoicca hoiba, giya powerful hoiba naki no hoiba? Ar obviously gura fua iba powerful de. Gura fua ibare kiyólla ettór maincé mare, bekkúne no hoibo né, exactly endilla óiye de bái. Ere hono Amerika yián hono dhoóñr ham goijjé de no. Amerika onora tole dhoóñr ham goijjé hola kintu noó. Amerika nize, zin Amerika hamla goijjé, inor zoriya beca beci public ókkol mara giyé bái, zinor zoriya Amerikar hélaf aró fura duniyar maze ehón public ókkol zin asé naraz ói zaibe. Ocánti ói zaibe, Amerikar dei no faribo, Amerikar manúic ókkolore dei no faribo. Kiyólla hoilé Amerika zin sorkar, Amerikar sorkar ze ham ókkol gorer inor zoriya. Tobe házir Amerikattú endilla himmot bari giyé de, Amerika direct zin ki asé bái, nikka dec ókkol asé, bekkúnore dhomki diye bái. Report añáttu asé, añí video sai sai añí report no di. Añí bekkún onora zin hotá hoi bái, in zodi añí report tiport loi disturb gorá no fore bái. In loi binna añí gura di hamla goijjé de video saite saite, bútore zaite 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 añí fura beca beci deeply añí ki goijjí bái, in research goijjí. Yar baade onora moto añí beci cúndor gorí explain gorí di. Buijjó né bái, ibá cúndor gorí fúinno dóile onora ettú buzí félai faribá, er bútore asóle ki soler de. Buijjó né bái, kintu bái direct Amerikar torfóttu endilla himmot aigiyé de, Amerika direct zin Latin American hoiyóre dec ókkol asé, mesal Colombia asé, endilla aró ikká aró dec ókkol zin asé, endilla Colombia, aró hodin dec ókkol asé, añáttu forai giyé decor nam hín. Baade Venezuelar uore hamla gorí baade Colombiyare dhomki diye. Ar Latin Amerikar mazé zin elakar mazé dec ókkol asé, ate face Colombiyar baade. Dec ín bekkúnore ki goijjé, Amerika dhomki diye de. Ar dhomki, sirif dhomki diye de no, dec ínor asmanor mazé, ei border elakar mazé hañsa hañsa Amerika fighter jet ókkol urar hoddin laiyo, video ókkol dahá giyé, report ókkol log fa giyé, Amerika dec ínore dhomki diye de, hono Venezuelar zibá zin military ókkol asé, ínor hono dece border elakat hono support taport gorer né, yián hárotore dhorai dhomki dece, ínore dhomki ókkol der, yar baade dece ínore mana goijjé de, hondilla tuáñra hono ekkán Venezuelar ki no goríba, support no goríba, yián hélaf en goríba, Amerikar hélaf en goríba, ar dhomki de hondilla gorí tuáñra zin illa goró dóile support, zin ar ki ókkol asé, fighter jet ókkol, aircraft ókkol zin asé, ínlla asé, añí aní no félai, asé dhake asé, en goríba, mane ínlla tuáñrar uore hon hamla gorí fari, en goríba, Amerikar torfóttun ki goijjé, dhomki diye. Toi aijja óilde Venezuelar babote hóbor óilde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi onora video share gorí channel subscribe goríba. Toi bái ar zin Middle East or babote házir, Iranor ziba supreme leader asé, ibar torfóttu mati aiccé, zin Iranor bútore halot soler inor babote. Toi ibar babote onora next video mazé ki gora zaibo, boyan gora zaibo. Assalamu alaikum.